Without TET, without D.El.Ed jodi pass ai mamílo na, kapékomai master pé ila mamba, mohokai pé ila mamba. Mising teacher যিমানে নহওক diploma থাকক, মিচিং 6 month এইটোতকৈ যিমানে থাকক, যিমানে নলওক কিয়, মিচিং লেংগুৱেজ যিমানে পাছ নকৰক, D.El.Ed আছে নে নাই, TET pass কৰিছে নে নাই, এইটোৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰিব émna bulum. Ngolu 60-40 কৰিম। Class 3 do. 60 ko Mising abegam Mising do ngolu popai, odok 40% ko onyanyo popai. Class 3 do. Class 3 do. Odok class 4 do ngolu kabine 50-50 biye. Mising 50? 50-50, Mising 50, Oxomiya onyanyo others 50-50. Jate jen 6 7 do ngolu Oxomiya dogom kinyai, English dogom kinyai, Mising dogom kinyai. Odokké bulu to class 6. Odo to apu émpé kinyai, class 6, 7, 8. Odo class ara do kapé iné ngolu bidyaloi do optional language ko duda. Odo Mising dém langgéla optional language dém lala émna kingo miri ludung. Mane ya Bodo dun édémpé bona. Édémpé lala. Ako 9, 10 do ako elective subject ko kadak. Ngolu da history ladak. Sékapé geography ladak. Odo elective subject dokom 9, 10 do ngolu Mising dém lala émna bí ludung. Odokké bí dai ngolu sidha sidhi pé phone pé ludang na agom kídar dém ngolu kingo miri da. Sakorir khetrot ngoluké ludang man Mising dagom, Tiwa dagom, Rabha dagom, onyanyo. Dimasa dagom, da apu do homossa ase émna luda. Karon tar nama ngolu certificate 6 month bil mada. O kai ko center ko khuli gel bida. Édémpéna, Karbi hok, Mising hok, research center ko khuli gel édémpé diploma bil mada. Ngoluké Mising ko bil matung. Tar homossa ase émna supak ludung. Édé okai ko asuk ko kadung. Dok légapé bí dung supak sakori interest-ot medium nohoi émna ko luka. Student-or interest ase medium hobo. চাকৰিৰ নামত নহয়। Odokké চাকৰিৰ পৰা কেনেকৈ ngolu মগজ na matha sém kapé ngolu bodolai. Édém gom bulu da, odokké চৰকাৰ খনে সিদ্ধান্ত লৈছে émna bí direct ludung ngoluké migom sé. Odokké কোনো পৰিস্থিতিতে চাকৰিৰ ক্ষেত্ৰত without TET, without D.El.Ed, bí কাকো মানে শিক্ষক হিচাপে নিযুক্তি দিবই নোৱাৰো। মানে direct pé lubo nolo, dhorok, without TET, without D.El.Ed. TET, without D.El.Ed jodi pass ai mamílo na, kapékomai master pé ila mamba, mohokai pé ila mamba. Mising teacher যিমানে নহওক diploma থাকক, মিচিং 6 month এইটোতকৈ যিমানে থাকক, যিমানে নলওক কিয়, মিচিং লেংগুৱেজ যিমানে পাছ নকৰক, D.El.Ed আছে নে নাই, TET pass কৰিছে নে নাই, এইটোৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰিব émna bí ludung. Odokké supak sorkar do sémpé ludung, je ngoluké Mising tani kídar kiman jona ase. Mising bhakha dém, Mising agom dém édíko kinné dung. Édé agom dém kinné dém bulu agom kébang survey momoye. Pak TET pass na to bejerung ko dung, porai na tani. Apa survey momo édíko kinné dung song édém ngolu kabi ena bodolikorон কৰা হ'ব। Bím mane PTR-ৰ যোগেদিয়ে হওক, যিয়ে হওক, édém survey igélam, édíko kindak song, édém kapé ena, য'ত মিচিং এলেকা আছে, ngoluké Mising édíko dung song, odo dolung ara do ngolu, édé TET pass na Mising tani dém odo ngolu survey igélam Mising proshikkhon agom kébang proshikkhon bigélam pak odo binam dém idung. Odokké so aru kinpénam agom kokom kadung, édé ngolu sémpé চাকৰি কেন্দ্ৰিক চিন্তাধাৰাৰ পৰা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ কেনেকৈ উপকাৰ হ'ব? Édém na bulu sorkar ludung na je édé agom dém pak medium hisape bulu ludung je আমি medium হিচাপে introduce Karim. Not otherwise émduman. Émpé édé supak sémpé agom dém lula D.El.Ed kamamílo, odokké TET pass mamílo ngolu Mising dém kapékomai ngolu master pé শিক্ষক হ'ব নোৱাৰে émdan na ngolum kingo mirung do lubitak. Édé Mising kini kébang agom kébang édé doyi dém aiyopé kísara kémang. Émdakom lédupé bulum akon akon lunam ko kai ngolu tani ba ngolu séddíko je mébola sakori pai pan gel kapil patok ban émnam ko kai. Émdakom Mising agom kébang édé mang, Mising agom kébang sémpé ko agom ako ludung. Je ngolu sé diploma sé 6 month polo péké na certification binam lédupé so ngolu lata tak pedagogy dém. Édém lata édé diploma dém pedagogy dém ngolu D.El.Ed hisape odo ngolu demand ko ila kai, demand ko ila pamílo odo ngolu TET dém bilai, odokké sakori dém palai émna bulu ko agom ko lulmatung. Do kingo miru do agom dém aiyopé ruseng mang, néréng agom dém, arang agom dém luposumang émnam ko ngolu sposto bhabe do doyi dém lutung. Édém na ngolu biduna sém ménggap pénama, aiyop kanggap pénama sémpé ngolu diploma panam lédupé ngasod dé kakumai. Dok légapé. Édé agom da so.